Никита, останься, Никита! Егор! Понял, говорю? В центре. Ну чё, нет? Артём, встань в центр. В центр встань. Сам. Матвей, сам. Молодчик, пусть, молодец. Центр сместись кто-нибудь! Вы что, блядь, не предлагаете? Исаев не ходит. На выходе ничего. Шайба, Коля! А сейчас что вы там вдвоём с вами? У вас один игрок с вами, с двумя его. Ну как, ну, Сань, ну так нельзя же. Так прямо хотели, так хотели, чтоб гол нам забили, вот нам забили. Ну там-то, Сань, ну как? Ну ты просто бросил зону. Ты зачем её выводишь из зоны? Когда надо, дай её бросить. Не понимаю. Бросайте, разгружайте там, больше делайте. Давай, давай, Никит. Вот, вот. Дай, дай. Эй, не стой, не стой, не стой, не стой. Дальше, дальше, дальше. Эй, эй. Держи. Давай, а что надо? Шайба. Первое. Первое. Первое, готовимся. А куда его? Нахрен ты её так не достаёшь? Я лучше передачу. Слева! Одна минута! Повнимательнее! Бегом, блин! Погудин, меняй! Ну чё опять? Ну чё опять? Там белый шайба, почему не выходит? Беги к шайбе. Всё, вы ждёте, чё не чувствуешь, что белый рядом, что ли? Поближе к нему!